Kuv coj nej pais noj pizza lub hab no. Lub hab no yog ib lub hab ne paj tshiab na, lawv hais tias ua tau pizza qab heev li no thiaj li yuav pais sim. No kuj yog cov qhob noom uas lawv ua cia yom, leej twg xav noj los kuj tau, ho no kuj yog lawv cov lais kas menu los yog pizza na yom, lawv kuj muaj lais kas nab paj tej rau yus xaj thiab os. Tab sis hnub no wb mus ces tus tswv tsis nyob ces nws tsis ua li na, ces wb thiaj xaj Pepsi xwb os. Nej paub tias lub hab no yog ib lub hab ua tau pizza qab heev li na, kuv pais noj ces kuv nyiam heev li os. No kuj yog wb xaj ib lub pizza thiab, wb xaj lub me xwb na, vim tias lub loj ces wb ob leeg ib tsam wb noj tsis tag os. Thiab lub hab no yog ib lub hab no ua pizza lawv tsis huam khoom na yom, es lawv rau xaij khaj nais ub no rau hauv lub pizza ntau ntau ces nws qab qab heev na, ib yam li lawv rau cov chip no los lawv rau ntau ntau ces nws qab qab. Ho yog koj au xaij thaj les los yog xaij pus a dab tsi ntawd na yom, ces lawv yeej rau ntau ntau kom tsim nyog kiag koj tus laj qha uas koj them rau lawv na. Nws tsis zoo ib yam ib co pizza koj pem noj na yom, es lawv rau me me ua ntxhiab rau koj hnia, koj tsis txaus siab li ntawd na yom. Mas lub hab no ces yog koj pem noj ces koj yeej tsis phiv vaam li os, kuv neb nam rau nej pem noj na. Yog nej mus noj no ces kuv neb nam rau nej hais tias nej txhob qhov muag loj tshaj plab li wb na, vim tias wb xaj khoom ntau ntau ces thaum kawg noj tsis tag li no.